Әткәме әнкәмнең тел. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. И имеется у нас Новочебоксарская национально-культурная автономия татар. Вот, мы уже пятый год проводим фактически мероприятия ко дню рождения Габдуллы Тукая. Габдулла Тукай – литературный гений, который прожил всего 27 лет. Своими яркими и звучными стихами заслужил высокого звания «Народный поэт». В этом году празднуем 135 лет со дня рождения его. Родился 26 апреля 1886 года. Татарский народный поэт, литературный критик, публицист, общественный деятель и переводчик. Тукай размещал на страницах новых изданий собственные произведения, переводы на татарский язык басен Ивана Крылова, ребята недавно Ивана Крылова изучали, да? Стихи русских поэтов, Александра Пушкина, Михаила Лермонтова, Алексея Кольцова. Он их все переводил на татарский язык. К 135-летию со дня рождения великого татарского поэта Габдуллы Тукая прозвучит стихотворение «Сегодня праздник» на трех языках – татарском, русском и чувашском. Бәйрәм бүген. Бар күңеллелек бөтен дөньяда. Бар бер ямь бүген. Нәрсәдән бу? Мин беләм. Бәйрәм бүген. Бәйрәм бүген. Бер мөкатдәс хис белән һәрбер кеше хәйран бүген. Уйный сазымда минем бәйрәм киен, Бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Арттыра күрдем кояш гадәттәгедән балкуын, Ул киенгәндер, дидем, бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Хис итеп һәр җирдә дә бер төрле хуш ис аңкуын, Исле май сөрткән икән дөнья, дидем, бәйрәм бүген. Яр башыннан тыңладым мин бер суның дулкыннарын, Сөйләшәләр үзара, бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Тыңладым әкрен генә искәндә бәйрәм көн җилен, Ансы да сөйли тагын, бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Сегодня праздник. Стремится весь быстрей, быстрей. Сегодня праздник, праздник. Откуда радость у людей? Сегодня праздник, праздник. Сегодня каждый окрылен каким-то светлым чувством. Мой саз играет веселей. Сегодня праздник, праздник. Смотрю на солнце, хорошо, наряд надела новый, и ярче свет его лучей. Сегодня праздник, праздник. Вдыхаю дивный аромат. Мир сделался моложе, благоуханнее, свежей. Сегодня праздник, праздник. Стою на берегу реки, в воде внимаю шумной. Она волнуется сильней. Сегодня праздник, праздник. И ветер праздничного дня мне тихо-тихо шепчет. Тревоги прежние развей. Сегодня праздник, праздник. Стихи Габдулла Тукая перевел Валерий Туркай. Паян уяв. Паян хаваслӑ ҫут тӗнче, тӗнче паян илемлӗ, анчах та мӗншӗн эп пӗлем, уяв паян, уяв. Паян телейлӗ чӗресем, ҫынсем паян телейлӗ. Ман сас хаваслӑн янӑрать, паян чӑн-чӑн уяв. Йӗри-тавра чечек кӑна, Улӑх-ҫӑран ҫип-ҫимӗс, хӗвеле кӳршем тӗрем эп, уяв паян, уяв. Илтетӗп ҫил те сас пырать, паян ытла та ыран. Ҫил пирӗншӗн савӑнать, уяв паян, уяв. Ҫулсем чӑнаҫҫӗ ҫырана, хавассӑн та патвара. Илтетӗп эп вӗсен шывне, уяв паян, уяв. И туган тел, и матур тел, әткәм-әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Но сейчас вот самую знаменитую песню Туган тел послушаем. Год уже в деревню не ездили неделю. Давайте! Туган тел. Туган тел, и матур тел. Первый у нас расскажет Денис. Алевтина Александровна подготовила. Вот. Стихотворение. Габдулла Тукай. Родной язык. О, как хорош родной язык, отца и матери язык. Я в мире множество вещей через тебя навек постиг. Сперва на этом языке, качая язык, пела мать, а после бабушка меня старалась сказку унять. Родной язык, ты мне помог понять и радость с малых лет, и боль души, когда в глазах темнеет, меркнет ясный свет. Ты мне помог изречь молитву первую мою. Прости меня, отца и мать, великодушен будь мой Бог. Погляди, взялась за дело не на шутку левика. Взад вперед снует умело, у нее в руке игла. Куплю праздничное платье, сшить торопится она. Лежит, вздыхает кукла. Вот обновка мне нужна. Рядом киска-озорница притаилась, не дыша. Смотрит киска на катушку. Вот игрушка хороша. Пошевелится, а киска тут как тут. В один прыжок в уголок ее закатит, нитки спутает в клубок. Никакой ни печали, ни заботы никакой. Киска, киска озорница, все побрала день людской. Күбәләк мин саран кырларда, болында, урманда уйныймын, ашамын. Якты көн булганда, иркенлек һәм сөям. Кояшның яктысы аш буладыр миңа чәчәкләр хуш исе. Творчество Габдуллы Тукая изучаем в восьмом классе на уроках родной литературы. Сравниваем потом Михаил Федоров Аршури, у Габдуллы Тукая Шурале и у Александра Сергеевича Пушкина это пьеса. Потому что у нас на уроках родной литературы идет диалог культур. Диалог культур, как у нас великий просветитель чувашского народа говорил Иван Яковлевич Яковлев, два языка, два ума, три языка это у нас три ума. А в русских леший водит по лесу, кружит, кружит, и человек, значит, потеряется и может умереть, заблудиться. А в татарских легендах у него длинные-длинные пальцы, длинный изогнутый нос. И в татарских легендах Шурале он может, нет, он защекотить. Книжечка у нас есть и на русском, и на чувашском, и на башкирском языке. Стихи Габдуллы Тукая, его строки сравнивают с ручейком, который, как вот говорят, бежит среди камешек. Вот знаете, Так такой, да. красиво даже. Так очень красиво журчит, Очень красиво. красиво журчит. Альфия Шарабутдинова, к сожалению, она не смогла прийти. Вот она написала стих как раз к этому дню рождения. Язмышы шулай булганды кечкенә Габдулланың. Бик яшьли ятим калып ул барысын да кичергән. Әтисез, әнисез яшәү әлбәттә бик кыендыр. Әтиле балалар күреп, йөрәге сыкранган. Спасибо. Давайте Гульнара вообще- Илдаровна, спасибо вам за организацию такого праздника. Спасибо.